Teuma nyan hék bak tapeugah peukara nyan dan hana peureulée keu peungalaman. Nyang peunteng jinoe, etikeuet beugleh tapeubuet beulagée na droe jih. Meunan cit ureuëng bék takolom ilée, bék takeulompok ilée. Jadi peue nyang jeuet jipeubuet, jipeubuet ju keudroe, bék peurigok ju. Dan mi ka meututhon teungoh, baru ka meututhon teungoh, baru tato. Meusti ka na ulée sagoe, ka na peunan, ka na panglima sagoe, ata cit teuntra ngon sipil, teuma na saboh treuk meunan tuha peuet nyan, bak ulée sagoe na iduek tuha peuet, bak peunan bak panglima sagoe na iduek peunasihat. Jadi, peunasihat peunan panglima sagoe nyan peunan diteubiet dari peunan, dari peunasihat ulée sagoe. Meunan cit bak panglima muda nyang komandan batalion awak gata kheun nyoe. Komandan batalion nyan ngon kepala wilayah. Meunan cit ada nyang mita beulanja ureuëng ikon, nyang mita beulanja sabe peunan sipil mi bak wilayah, kepala wilayah nyang peunan yak mita beulanja, di peunan di panglima muda nyan, komandan batalion, peureulée péng peunan jak bak wilayah lakée. Yak mita, mi hanjeuet mita keudroe, mi ka peureulée beutrön teuntra, beutrön teuntra. Bantu bak teuntra. Man bantu bak Abraham nyan cit teuntra nyang mita péng laju. Mama ci i, dudu ci i, hana jibi péng lakée dimak ulée. Duek na meusiksa ureuëng. Hai nanggroe ka hana meuho saboh lé. Hai meunurot peumimpin. Teuma nyang keu tata tertib. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lôn tuan nyoe Teungku Muna dari Meureudu, Teungku. Cuma lôn hana payah, Teungku. Ya. Nyoe kamoe khanuri, Teungku. Breueh ka na, eungkot ka na, nyoe kayée hana lé, ka abéh koh-koh kayée. Pat tamita kayée laén, peue harôh tamita kayée laén, ataupun payah pakai lé. Tapi ka lheueh lôn peugah bak gata bunoe kan. Bunoe ka lheueh nyan phon lôn peugah masalah. Eh? Oh, mantong. Jinoe bunoe, nyan beuteupeue ureuëng Aceh nyang ka 200 thon leubeh muprang nyan ka. Jadi jiteupeue ureuëng Aceh geupeulahé lé po droe rumoh jih untuk muprang. Nyan meunyoe peuna meunyoe kayée nyan bak ureuëng luwa nanggroe, ka lheueh lôn peugah bunoe lagée Jawa jak lakée catok, ijak sidroe Jawa bak gata jak lakée catok. Lôn hana sapeue na i rumoh, hana breueh, hana sapeue lé, peue na neutulông lôn siat neubloe catok saboh. Nyan mungken mita eu peunan awaknyan jeumatok nyan breueh tameutagun keu ringan beungoh hana adeh tategun. Tajak peunan tabloe catok jih nyang bahwa meuhasé. Meunan cit lam ureuëng Aceh ureuëng muprang. Ka geupeugah peunan. Aceh ureuëng muprang, Padang peugah haba, Jawa nyang meuatô, nyang duek i kantô ureuëng peunan Batak. Batak duek i kantô, meuatô ureuëng Jawa, Aceh tukang muprang, Padang peugah haba kheun. Jadi peukara peunan peukara nyan, meunyoe ka trok watée lôn sang hana susah. Trok watée. Tapi nyang susah pajan, nyang susah nyoe watée meusti tapu, ditamong geutanyoe, geutanyoe meudua lhée ribée singoh, tata asai bék anda kheun jih, deuk pruet mantong bloe. Ya, tu nyang meunyeurah beutôi juga goe takalon nyan. Yo gohlom na budaya bagaimana teuntram kamoe peubuet. Tapi watée ka na budaya kiban. Meunyoe meunyeurah-meunyeurah hana beutôi budaya, kira meunyeurah, meunyoe tu hana beutôi budaya. Watée beutôi budaya mandum nyang ka lheueh meunyeurah. Ka damé. Jadi mupakat ju saboh-saboh grup singoh. Peue kompi, peue ulée sagoe, peue nan keu kepala wilayah, meunurot droe, peue kepala rugu. Sebab nyan meureupeue senjata alat untuk peuseuleusoe buet nyan. Kan hana mungken pih hana sekali, hana sama sekali. Teuma ka gohlom peugah, meunyoe tajak mubuka prang total di sinan, untuk geutanyoe sabe nyang rugoe. Teuma di muprang awaknyan hana lam undang-undang, hana lam huköm. Tahu huköm prang jih meukai beuet jaroe hana timak. Ureuëng inong hana jiganggu, aneuk miet hana jiganggu, ureuëng tuha hana jiganggu, ureuëng ibadat hana jiganggu. Di awaknyan bèk anda kheun ibeuet jaroe lam prang nyan, lam istana nyan ibeuet jaroe itakeh cit, ka goe kalon nyan. lam rumoh nyang dibeuet jaroe itakèh cit. Meunan cit watèe muprang sabe, meunyoe tatimbak jih sidroe, ipeusapat ureueng meuseutôh itimbak, itot rumoh saboh gampông. Jadi kon ureueng meuadab nyang lam peuprangan. Jadi bèk tapike nyan, tapike meunyoe tapike ka tanyoe meululu. Jadi hék nyang bak jak buet na. Man, isinan bak tanyoe pada teupeue pi nyan. Lam teupeu idong na ipeugah keudroe tanyoe dum. Inoe leubeh jih lom. Leubeh mangat lom ipeugah. Hai ka le beurakah nyang canggih-canggih. Di nyang iri até kafé keu nanggroe geutanyoe pada teupeue gata. Nyan nanggroe geutanyoe nyan dimeuboikot, meusti diembargo barang kapeue. Hai teupeue embargo, kali pike-pike uroe ikan meunyoe teudong nanggroe Aceh nyan, ya embargo budé. Mantong watèe kalon dali gohlom na nanggroe ka jipeugah keudroe budé, peue lom nyang ka na nanggroe. Jadi tapike jinoe untuk peunan, untuk puwoe roh ureueng Aceh batat beuditem lagèe yue referendum uroe jih, thôn padub nyang gohlom thôn 90. Ka gohlom peugah lam watèe nyan jih beutôi jih jika watèe ka até. Peunan teungoh hanco Soeharto, awaknyan teungoh hanco that, geutanyoe teungoh meusaboh péng teungoh le. Teuma awai gob cok keuseumpatan. Tanyoe bak teutat-teutat meuroro, lagèe ureueng kheun, na lôn peugah haba jih beuna lé batèe siblah lôn peugah. Lôn peugah nyang ikheun nyoe ka mulai. Lagèe takalon bak sandiwara, Abu Nawas ka igrob, bah igrob hai. Nyang lam watèe nyan. Nyang teungoh ureueng teungoh benci that keu gob, keu teungoh benci that keu lôn lam watèe nyan. Nyoe Abu Nawas ka igrob, bah igrob hai teutai jamaah likot. Watèe nyang meujak huköm Abu Nawas. Nyang meunan peulaku watèe nyan. Watèe cit teungoh paksa that, watèe rapat di Malaya di Selayang nyan rapat rayeuk. Cit ka tacok nanggroe treun. Ata nyan pih kana bacut-bacut lam watèe nyan. Bantuan likot nyan. Tok meunoe inoe ata nyan, tapeugah nyan ka tapeugah rahsia jih bacut 500 krek tagrak nyan. Nyan peunan nanggroe-nanggroe rayeuk lagèe China, Amerika, Inggris nyan, peunan, Jerman, nyan jiteupeue nanggroe-nanggroe rayeuk nyan 500 krak meugrak nyan pat saja tagrak, ho saja taba meusti teupeue awaknyan. Wah, awaknyan keu canggih-canggih that gadôh. Meuubit banyak dari peureumeun. Tapi lôn deungoe siumu, barokon siumu todeh-todeh nyan trok bak 100 krek dicek nyoe. Siumu hana lé, tanya hai meunoe, han keumah ipeutabeuet lé, hana keumah ipeuteunah lé keu ureueng Islam. Teuk man saboh donya ureueng ka sadar inoe nyang bahwa Islam nyan cukup brat ipeuteunah. Teuma nyang keuh yakin kamoe, meunyoe Islam nyoe ka meucuhu man saboh donya, ka iék, ka sadar ureueng nyang bahwa difitnah keu Islam, jadi ureueng ka sadar dum itamong Islam man saboh nyan. Sinoe bak kamoe phon lôn jak keunoe na limong boh meuseujid toko isiwa. Isiwa toko ipeugöt keu meuseujid. Kon toko pih keudè gerai meunan. Tapi jinoe meureutôh meuseujid bibir raya ka. Meunan cit di bapa laén. Jadi nyang keujeuet peunan nyan tateumike cit. Kon hana teumike. Hai soe nyang teumike, awak gata nyoe lôn pane na lom teuma nyoe. Ka jih ka peunan ka tahrim. Mantong keu doa. Warai lôn mantong peue nyang kuteupeu jaweueb di tatanyong, bèk tatanyong keubeue, kubeugah kaméng. Tatanyong guda, kubeugah manok. Meudoa mantong beunan peue nyang tatanyong ulôn teupeue jaweueb mantong. Nyan keuh mantong. Mam najih adak lôn woe keudeh. Beuteupat keuh lam bak teumpat droe, bak neuduek droe teuh. Bak husnul khatimah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyan na lôn pun sama tak. Ya. Ya, meunan jadi, ka treb ka neutinggai nanggroe. Jadi, na ulôn deungoe bunoe peukara neumeudawa bak JPN Bangi, neupeugah berarti droeneuh hana meuteumé IC di Malaya masa nyan, Abu. Ilôn kon lôn dawa kon peukara IC. IC seubeutôi jih lantaran meumasalah lôn ngon Kuakop bacut keu ureueng laén geupeugah keu lôn han geupeugah. Lam gobnyan lantaran hana mu'oh ta'ong ngon wali. Lôn beutateupeue, peunan lôn turi buet nyoe phon, lôn turi buet nyoe Teungku Yakub nyang jak. Beutateupeue. Teungku Yakub jilée cit ureuëng nyang paleng top, nyang dan nyang pakat buet nyoe phon dari Belanda, Teungku Yakub meukawen u Belanda lé, dari Belanda geupakat jak, geujak keu Amerika ngon kapai laôt. Geujak peunan, geujak mupakat ngon wali dan ngon ureuëng laén. Tapi lantaran geukalon lôn peunan ka lagée-lagée hanyot, buet Teungku Yakub hai ka tanyoe peunan peungaruh lingkungan hai kiban peunan cit hanjeuet toe lé ngon Teungku Yakub watée nyan. Sebab na masalah-masalah barangkapeue nyang hanjeuet tapeugah secara umum, nyang payah tapeugah secara pribadi. Lôn nyang leubeh teupeue peukara nyan, teupeue. Tidudoe peunan lôn jok, lôn yue peugah isi bak Teungku Yakub. Bak jih. Darwis nyan namiet Kuala Simpang. Jadi, iduek-duek meuseujid Pakistan na, ka toe that ngon lôn bak keudè Herman. Jadi, lôn jok péng bak jih 300, gamba kheun Darwis tacok nyoe, tajok tiga bak Pak Yakub. Yue peugah isi lôn, teuma pih keu jeuet keu nicak iba jih hana teupeue-teupeue. Bang kalon gamba lôn bu Teungku Yakub, geucok gamba geurhom lam kip bitéh, cok péng pulang keudeh kheun. Jadi, tidudoe lôn jak peutupat keunan lôn jak u teumpat Arab jeuet paké cit na rumoh keuh. Lôn peutupat lagée na droe ni. Teuma peukara isi lôn jilée, beutôi jih thon 57 cit ka geujok Teungku Abdul Rahman nyan. Isi biru lom. Tapi lantaran geutanyoe seutia keu bansa teuh, cit geujok Teungku Abdul Rahman ilée thon 57 nyang isi nyan. Watée konferensi Malaysia, watée ganyang Malaysia nyang thon 60. Cit ka geujok Teungku Rahman, Teungku Abdul Rahman teuh man, na tateupeue tanyoe, na lhée droe kamoe nyang geujok peunan ata nyan. Teungku Abdul Rahman, geujak tuet lam glab lom lé di Langkap. Panyang that seujarah nyan. Ma peukara lôn meudawa lôn ngon peunan ngon JPN nyan, sebab aneuëk lôn awai lôn na pasport. Jadi ka lheueh lahé aneuëk miet dua boh. Enteuk lheueh nyan, lôn cok peunan lôn an lheueh lahé dua boh aneuëk, lheueh lahé aneuëk miet laén, lôn jak peugét nan droe lôn nyang asli, nyang original. Jadi, han keumah peugét dan meujroe, yue peugét, yue jak bak JPN. Jadi, lôn jak bak JPN, enteuk trok keudeh. Awai that sapa buet si inong nyan, ureuëng inong, mumè lom urat that. Keu peungarah nyang di JPN. Itanyong bak lôn, itanyong. Pak Teungku, nyan kan Pak Angku, hai lôn Pak Angku, pakon droeneuh rhot neuplueng keunoe? Itanyong. Maho cit keumeuplueng laén sinoe toe, makmu, maho keumeuplueng laén hai kan ke Australia atau u peunan u keudeh u Sri Lanka ikheun kan toe cit. Teuma geuba belom meunoe, sabab rhot kamoe plueng keunoe, kamoe ka leubeh kureueng ngon peunan ngon ureuëng Meulayu. Kamoe ngon ureuëng Meulayu saboh bansa ikheun, saboh, tieb-tieb saboh bansa nyan saboh rumpun kheun, saboh peureudée. Tieb-tieb manusia nyang saboh peureudée nyan tanda-tanda jih dari teubiet lam parot ureuëng syik pih sampoe lôb lam lieng lahat saban lom beura. Teuma ka na meujasa pih ureuëng indatu kamoe jilée, teumasok Abu Nek lôn lom beurah keureubeuen sampai Malaka bak jak lé Portugis jak mila Meulayu. Peue jaweueb bu jih nyang beungéh lôn itu dulu ikheun. Kalau sekarang mana ada. Meucah lé lôn, geupeugah ulôn, nyoe saboh-saboh aneuëk nanggroe meuadab, jeuet keu nanggroe biadab, nyoe kheueh meurumpok peumimpin lagée kah aneuëk Ceh bak akhé limong. Ka icah. Ka ikeumeuciek inong nyan, "Apa ini?" Ka karu bek raya, ka ijak u polisi gak-gak mandum. Ka keunan ka meutamon keunan apa. Lé ikheun buet tijeh buet itu awak Bukét Aman. Kapten Rajab nyang jak keunan. Ijak Kapten Rajab. Alah, keupeue ka peukaru ureuëng tuha nyan tabe, wah ka kupeugah bék ka peukaru ureuëng tuha nyan. Ka layan ubé mangat. Dua ngon Mayor Saranuddin ijak. Di layan ijak awak JPN droe, Pangku. Pangku beuteunanglah, dikit na tekan hati kan. Insya Allah, besok hari Selasa kan, talôn jak ureuëng nyan. Hari Rabu nanti ini, Pak Angku terima di rumah. Ini bukan urusan yang berat sangat ni kan, bukan urusan yang berat that bukan. Urusan ubit that nyoe. Uroe Rabu nyang intat rumoh, dia intat rumoh buet tigam nyan, nyan beuna. Dia tukar gantoe nan aneuk miet bèk ben nyan di, bèk ben awai. Nyan keuh peukara karu. Mantil nyan kan beureukat ubé lipo keu geutanyoe, sampai jeuet peugah KTP meunan deh, peunan kamoe ngon awaknyan leubeh toe jih. Karu dudoe lom nyan teuwatée empat bak kanto, bak kanto sinoe i Selayang nyan pih hayeuet teungoh tabeurah. Nyan nyang barat karu bak kanto i Selayang nyan. Awaknyan berarti Kapten Hasan Rijab, awaknyan lapan ni. Lalu itelepon lôn buet Ishak Daud di lôn meukat Johor tanya. Ikheun buet Ishak, "Abu pat droeneuh?" "Na lôn, lôn peugah, na neutôb keudè ka?" "Hana, siat lôn tôb." "Neutôb laju keudè keudeh, neuwoe keunoe, neupék mata, nanti neubli beukana droen keunoe. Pakon bèk neutanyong Ishak, ka nyan deh peugah haba, pakon bèk neutanyong." Lheueh lôn cok teksi, na teksi ban iwoe awaknyan mantong woe keureuja itanyong. Kutanyong bak awaknyan, "Hai, padub jeuem kajak u Kuala Lumpur?" "Mangat tajak 5 jeuem, nyang meukarat 4 jeuem." Lalu peunteng that, peugah padub, neujok péng ubé neujok hai siblah rumoh kamoe. Woe, neujok péng watèe nyan 350, wan trok na lôn kalon ji Selayang nyan teungoh. Allah bodoh lanjut na peugah lé pih. Na keumah keupada peugah sejarah nyan, naik that. Istirahat dawek ka iden-iden lam watèe nyan. Hai watèe nyan mantong beureukat ubé lipo teugohlom jeuet keu MP. Trok MP hana ci misi ci laén macam beureukat. Hai pernah peugah teuma. Keumandu ureueng ka iteupeue. Trok bak aneuk miet dah teupeue nyan watèe ijak bak rapat bak majelis nyan ilik dah mi teumong. Jadi na idam. Nan cit kali trok grup nyan pernah peugah na rapat Pidie. Minyak beusieng lôn di sinan di, pernah di Batèe Nam lah na Peureute Sijul, Peureute Surya, Gurèe Raman lom watèe nyan. Padahai peue lé jih nan riah pada teupeue nyan. Enggak jih nasib ubé lipo tu. Ureueng nyang trép-trép deungon Malaya soe nyang na teupeue jak u rumoh lôn jak seurang ramé-ramé. Watèe nyan trok rumoh. Jadi hai tapeugah lé sejarah nyan, sejarah meunoe. Inoe nyang taseumiki sabe meunoe. Geutanyoe tameuék moto dari Aceh tajak u, beuna u Medan. Jadi nyang tapike geutanyoe trok Medan, ka trok Medan tajak. Nyan mantong, oh, miseue meubalek moto atau bocor ban moto, meukilah sapai treuk bak meubalek moto. Jadi rhot tai saboh tu moto. Nyan hana payah tapike nyan. Nyang tapike geutanyoe ka trok Medan, peue tapeugah Medan. Nyan istilah jih nyang taseumiki. Jadi peukara rhot tabuet nyan, nyang gohlom lôn peugah lom peukara di Peundiak Cok, Beuruke Buruhan ngon jih ngon mi awak gata inan Malaya, tau ka tatanyong inan Malaya, ku peugah inan bacut. Ijak cok bu di Toke Buruhan ngon Ishak Daud. Tiap di Toke Buruhan ipeuduek inan Batèe Nam, dipeugah lôn teungku keu meuhabéh umu ikheun nyoe. Pakon meunoe, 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 meunoe sabab jih. Lhèe peuet jeuem, dilèe hana trép, ka habéh umu, jak cok ngon Toke Buruhan. Meutinggai Ishak, meunan jih, jak Ishak, ipeugah bak mi. Mi, jih ban-ban ibloe, peunan ban-ban ibloe, peunan moto baru watèe nyan. Moto peunan, moto Malaya peunan ikheun. Aku rasa peunan moto Malaya. Proton, Proton peue nyang model paneuk likot. Ban ibloe mantong. Ijak ipeugah bak mi, "Mi, Abu lôn ba beuh. Bèk neutanyong padub uroe, bèk neutanyong ho. Teuma neujaga mantong mi, na lôn kuwoe rumoh neujak tanyong ho kaba ureueng tuha nyan." Ma mi hana peunan bèk neutanyong. Jadi jak teuk dua uroe dua malam, nyoe lôn ba droe bèk neutanyong ho ikheun. Meunyoe teungeut taéh, meunyoe grah tajieb ié, meunyoe deuk tapajoh bu, meunyoe teungeut tamita hotel taéh. Teuk-teuk dua uroe nyang habéh peugah keujadian bujih mandum. Teuh lé hana trép jak cok jih. Nyan tho lam gitiek mandum pada teupeue. Nyang keujeuet watèe lôn na power bacut inan Malaya, watèe jih di drop Ishak inan nanggroe Batak, ya. Ka lheueh kamoe jok teuntra 10 droe yue jak cok jih, hai tem teubiet. Teuma alasan jih meunan, bèk geuhai bumoe Indonesia, kubak buleuen kacok kamé ka tumpong lam buet, ka tiek keunoe Malaya, u Malaya. 10 droe teuntra-teuntra nyang hana, that kon teuntra jih, kon teuntra droe teuh, teuntra ipai. Mantong udép ureueng nyan trok ngon luta panyang umu. Jadi, hék that meunyoe tapeugah sejarah nyan, peue. Man antara meunoe ka tatanyong beurapa keujadian bak JPN nyan, iteupeue. Teuma beureukat ubé lipo teuh meunan cara jih tapeutroe droe teuh, man lantaran watèe nyan pih di bak peunan bak imigresen peunan keupala nyang paleng rayeuk peungarah watèe nyan Datuk Said Daniel. Bagian visa Datuk Razali, ureuëng tanyoe Aceh mandum. Teuma peunan mantong Datuk Faisal watée nyan, ureuëng gét-gét mandum-mandum. Cuma peunan Datuk Sanusi hana paih ngon wali, ngon aneuk Abu Muda Wali nyang Teungku Muhyiddin. Nyan laén peukara. Jadi hék meuta peugah sejarah nyan. Tapi watée nyan masih jih na tampungan. Buet ka geupeugét aksi uroe nyoe revolusi di dalam nanggroe. Ya. Menurut droeneuh Abu, peue nyang jeuet icok keuntungan oleh daripada Jawa? Dan peue jeuet lôn ikot inoe teuleuku aneuk miet lahé 19, 90? Meunan mantong Abu? Hai, peunan, nibak jicok keuntungan, cit le that keuntungan jih. Tahu meunoe kan jeuet le that. Oh, ka, ka. Meunyoe le that keuntungan jih nyang jipeugét nyan. Hai meunoe, nyang maksud revolusi ka tapeugah meunoe, nyang keu revolusi nyan meuubah-ubah jih, meuubah neuduek. Meunyoe krueng, meunyoe lam surah krueng, meunyoe dari panté nyan cot ka jeuet tui nan ka jeuet lhok. Meunyoe bak lhok ka jeuet keu tui. Meunyoe bak lhok, meunyoe bak cot nyan ka jeuet keu lhok, meunyoe bak lhok ka jeuet keu cot, ka jeuet keu tui. Bak tui ka jeuet keu panté, bak panté ka jeuet keu tui. Miseula nanggroe bak kota ka jeuet keu uteuen, bak uteuen ka jeuet keu kota, meuubah-ubah. Meunan cit lam produksi nanggroe nyoe, ureuëng bangai jeuet keu ureuëng carông, ureuëng carông ka jeuet keu ureuëng bangai. Dum na ureuëng lamong-lamong sikula dum, nyang jak sikula u luwa nanggroe macam-macam dum. Dum na ureuëng malém, tapi nyang duek keu bupati soe, nyang duek keu gubernur soe. Teuma meunan cit, meunan, ureuëng kaya ka jeuet keu gasien, ureuëng gasien ka jeuet keu kaya. Jadi ureuëng bangai ka jeuet keu carông, ureuëng carông ka jeuet keu bangai. Jadi nyan keuh revolusi. Meunoe lôn tanyong Abu kan, mangat até meunyoe Abu kan. Ya. Sabab meunyoe lôn iwang sejarah watée almarhum Raga Wali hana geupeugét ikeu umum lagée uroe nyoe revolusi. Ka nyoe ilée? Ya. Ka jih lôn tanyong uroe nyoe kon ikeu umum, arti jih ka tapeugét acara di hadapan umum bansa Aceh. Ka nyoe ilée ka? Ya. Lôn hana muphom, maka jih lôn tanyong. Inoe meunoe, nyoe meunoe. Ureuëng hana lé seumangat, tueng seumangat keu meunyoe ureuëng awai nyan cit, peunang geumita manyam, pineung segala macam nyan, peunang plén banyak hôi roh lagi. Tu ata nyan ureuëng ka ata ka jiteupeue. Cuma keusadaran ureuëng pun mantong untuk peunang bela ureuëng Aceh atau hana lé. Keusadaran ureuëng. Jadi, meunyoe ka bak umum lagée ka tateupeue, peue mantong sadar, peue hana, peue na cit nyang ureuëng jak peue ureuëng keudroe keunan nyan teuseurah bak ureuëng nyan. Teuma nyang musoh geutanyoe tajangkét bangsa teukeulayi ngon tapuwoe roh agama po teukeulayi beulagée that. Jadi, nyan peukara ikeu umum, likot umum meunurot keumampuan geutanyoe tapeubuet. Sabab meunoe, donya nyoe tateupeue keukuatan massal nyan han ék ibendong, han ék itôb. Keukuatan massal. Nyan meuuntông gurée jih beutateupeue watée referendum, walaupun ureuëng ka itreun bak jalan mandum, nyang teungoh meu-ue hana meu-ue, nyang teungoh keurija hana keurija, nyang teungoh jak sikula hana jak sikula. Nyan keukuatan beutateupeue, keukuatan umum. Jadi, bék jeuet keu gundah tanyoe, tapi lôn peugah beuheuleue-heuleue bacut. Bék beuhe that, bék geuthon that. Meunyoe urusan geutanyoe geurak massal nyan, beuna meunyoe ék man saboh nanggroe tagerak lagée referendum uroe jih keulayi. Meunyoe mampu. Kon saboh masalah, kon na jeuet keu rintangan. Teuma lé wali uroe jih nyang meunan bansa geutanyoe hana mupat, pat 17 lapéh meutanom lagée geupeulahé Nabi Muhammad lé Rasulullah, geupeulahé Rasulullah lé po teuh. Cit peugah ureuëng pungo, ureuëng nyoe, watée wali meunan cit uroe jih, peugah komando jihad, peugah nyoe, peugah jih. Nyang gohlom deuh wali. Tahu nan Hasan Muhammad Tiro jih ka jameun ka brok that nan. Jadi nyan bék, nyan, trok bak keunan hana payah taseumike, ya, taseumike bak nyang gét mantong. Jadi meuka peureulée bak tanoh lapang, bak tanoh lapang nyang tameusapat mandum. Nyan cit ka hak keuwajéban. Tapi pajan watée, pajan watée tapeugah nyan. Watée ureuëng ka meusaboh, ka jiteupeue droe. Keu deuh that peungeut indatu kuipoh pulan pulen dum. Nyang keuh jaweueb jih, man tatanyong bak ureuëng nyang leubeh teupeue laén lom. Ilôn nyan nyang sanggob lôn jaweueb. Gét, terima kasih Abu. Ateueh jaweueb Abu, ateueh nyang ka neupeutrang lé Abu, neupeubleuet mata bansa Aceh lom lé Abu. Nyoe tapujoe bacut seunu'ue kadang bak Teungku Syekhi nyang na di dalam, na seunu'ue kadang nibak Teungku Syekhi, lôn tuan persilahkan dengan segala hormat. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Waalaikumsalam. Pada gurée Idul nyang ka dari bunoe, geutanyoe deungoe sangat luar biasa penjelasan, cuma bék that neupaksa Abu harus berbicara yang kadang-kadang hana mungkin dibicarakan. Tapi alhamdulillah, jiwa patriotisme Abu sampai uroe nyoe seutuha Abu mantong tegas di dalam pembicaraan. Sebetulnya hana lôn teupeuli teumanyong bak Abu, karena yang Abu sampaikan mandum peue nyang teujadi awai dan peue nyang ka teujadi dinoe dan peue nyang ingin tapeubuet ukeue nyan mandum ka na jawaban. Cuma geutanyoe tinggai lagée Abu peugah, beugéh até, beugéh pikeran, beutôi-beutôi geutanyoe saling tapeumulia, saling tapeuharga sesama aneuk bansa. Nyang pengkhianat teutap gohlom jeuet takheun nyan peujuang, karena gara-gara nyan kheueh membuat geutanyoe cari. Cuma persoalan kemudian taat, tobat, nyan urusan treuk. Meunyoe gohlom na potensi taat, tobat, ya teutap nyan ureueng harôh peuduek bak sagoe. Ya. Nyan meunyoe lôn simak haba Abu. Ya. Cuma tepat kan. Jroh. Cuma dinoe mungkin Abu ureueng nyoe peureulée na penjelasan dari Abu bacut secara gamblang. Karena ureueng nyoe neuteupeue di Aceh nyoe tanggai 24 uroe Senin ukeue nyoe na revolusi rakyat bahasa lôn. Tapi lôn leubeh penjelasan panyang that. Nyan di Pidie nyan kon revolusi rakyat langsung. Ya. Dan rekonsiliasi mantong tapeutrang bak bansa Aceh jak tameusaboh droe dilée luwa dan dalam. Maka Pidie jeuet keu simbol, simbol pemersatu, simbol kembali berjuang, simbol geutanyoe beujroh-jroh sesama aneuk bansa. Nyan nyang geutanyoe sampaikan. Tapi kadang-kadang ureueng-ureueng sebahagian karena mantong nikmat ngon MoU Helsinki nyan, mantong sajan pengkhianat, mantong peukong hukum pengkhianat, maka kadang-kadang dipolitisir bahwa revolusi nyoe hanya sekedar untuk kepentingan gob laén. Nyan kiban pandangan Abu, mungkin nyan jeuet lôn tanyong saboh menyangkut dengan peue nyang rencana tapeubuet tanggai 24 nyoe, peue keuh memang positif untuk kepentingan perjuangan ukeue atau memang nyan na unsur yang bisa menghancurkan lom ureueng Aceh. Meunoe. Meunoe. Inoe beuteupeue usaha gob keunoe keudeh ureueng Aceh nyan siribée sa macam dari phon kon nyan ide dari kafé. Beu mupoh-poh sabe keudroe-droe. Dan kon phon teujadi ya geutanyoe di Aceh tanyan, ipat di Arab phon teujadi. Bak nanggroe pusat, ureueng poh sabe keudroe-droe deungon hasutan fitnah kafé. Meunan cit di Aceh, di ribée sibike saboh siribée sa macam, lalu ureueng Aceh bék roh lé jih awak bak poh, bak jih mupoh-poh sabe keudroe-droe. Nyan tujuan pangkai awaknyan. Jadi ka lahé jinoe tanyan. Teuma nyang keu peue nyang tateupeubeuet jinoe kira-kira bék membahayakan masyarakat dan meumakna peue nyang tapeubuet nyan, peue meumakna. Man nyang keujeuet lôn peugah nyang penting that beuna ulée ureueng lé kai sipike kepentingan nasional Aceh. Kai pike keu bansa droe, bansa nyang paleng seungsara nyan, sedang nanggroe nyang paleng makmu ateueh rhueng donya nyan. Tapi pakon jih dum nan seungsara inoe, ka jeuet keu nanggroe nyang paleng gasien. Nasi dum na nyang kai kruek dinan. Jadi, peue nyang tapeubuet jinoe, nyan laén tatakot, nyoe keuh ureueng nyang jipeucok-cok buet awaknyan nyan. Nyoe nyang peukara nyang paleng rayeuk nyan. Hai ureueng jih hanjeuet na peureute lé, le boh beusaboh mantong. Jadi, meukalon peureute di dum nan peunan meukianat-meukianat keunoe keudeh, mia saboh cit peue nyang galak ai peugah. Jadi, nyoe keuh nyang beuhati-hati that. Ma lagèe yo referendum lagèe cit meunan nyang komando po ureueng, ureueng meusaboh. Hana bicah meusaboh. Hana bicah bacut lom. Teuma nyang keu peukara peukhianat nyan dak kiamat jih hana gadôh. Na leubeh meunan toe, meunan ngon raja dilèe, Panglima Tibang. Ureueng sapai unun raja, ureueng geusayang lé Po Teumurôm, ureueng geusayang lé raja dilèe. Tapi peue akibat di donya hanco buet jih. Nyang peue lom geutanyoe inoe, teuma nyang tapeulara sabe adak jeuet. Bèk na jeuet keu bahaya keu ureueng lé inoe saat na. Nyoe keuh nyang penting tapeulara. Diseumiké, beudiseumiké keu göt. Bèk seumiké keu brôk. Nyan nang. Ya. Ya. Göt, terima kasih Abu, karena na nyang beu jaroe na seueu nibak. Nyang beu jaroe lagèe Teungku Ikram jeuet neutamong, karena beu jaroe pun na seueu nibak droeneuh ngat jeuet neujaweueb lé Abu. Göt, kepada Teungku Ikram lôn tuan persilahkan dengan segala hormat. Göt, meunyoe hana bak Teungku Ikram, karena nyang beu jaroe na lom Teungku Hanif keempat. Malam pun dah kira udah nyang kira dia. Tulông bri watèe, tulông bacut teuh, bunoe kan baru lôn tanyong bak Abu. Mungkin jawaban Abu, peue keuh memang revolusi. Kon revolusi peue, tanggai 24 nyoe nyang teungoh tacanangkan ka 6 buleuen tapeugöt konsolidasi. Untuk tahimbau bansa Aceh, meusigom donya beumeusaboh droe, peue keuh nyoe hana peureulèe talakukan nyan, karena kekhawatiran akan bahaya lom bansa Aceh, bèk lé korban lé bansa Aceh atau memang taseungab, sementara pengkhianat-pengkhianat nyoe semakin kon sistem pengkhianat di Aceh, yang kemudian semakin hék untuk tabergerak lom. Karena uroe nyoe lôn habéh kheun droe musoh di Jakarta. Sementara yang membuat hancur perjuangan nyoe yang disebabkan karena na ureueng droe. Ureueng droe nyan pun kemudian dipeugöt ngon sistem untuk dipeukong pengkhianat nyan. Ketika nyan hana tasampaikan, maka pengkhianat semakin kuat. Tasampaikan mantong, pengkhianat gohlom pih tagoyang, apalagi hana sampaikan. Nyan kiban meunurot Abu. Peue keuh pengkhianat nyan bèk lé takheun-kheun, taseungab droe yue, peue-peue ibu, ubit dan droe yue, peue-peue nyang galak droe. Nyan meunurot Abu kiban? Nyan hanjeuet. Memang lôn tentang nyan. Tahu meunoe? Geutanyoe mi hana tabeuet seujarah, nyang brôk tapeudeuh brôk, nyang gèt tapeudeuh gèt, jadi tabé lam kacau balau. Keuhancoran Islam mantong donya beutateupeue lantaran munafék nyan lam gitiek ureueng Islam. Seudang munafék ka lheueh neupeujeulaih lé Nabi, teutoh-toh munafék ka lheueh na hadis teumpeue ka lheueh neupeujeulaih lé Rasulullah. Ka meuri-meuri ureueng munafék lhèe boh macam nyan. Teuma mi hana tapeuturi-peuturi ata nyan, nyan meulawak sigan sabe. Ka lheueh lôn peugah bak gata. Mi di peunan di Afghanistan, idôp nan kang, idôp nan gèt, tapi mantong neujampu lé Po deungon munafék nyang watèe neubi keumeurdekaan. Meunan cit di Irak, di Irak idôp nan gèt hana ibi sapeue keu kafé, mantong peunan, mantong peunan, mantong meulawok nyan, munafék nyang beudôh jak peuhanco Irak. Meunan cit di Libya, hanco total. Tapi meunyoe di Aceh nyan ka neupisah lé Po teuh. Ka neupeumeuri. Jadi hanjeuet tapadok-padok lé nyan nyan. Payah tapeunyata. Teuma meunyoe keu lôn cit hana ka lôn peugah. Bahkan na aneuk miet bluek, aneuk miet bluek dua cit aneuk miet hahom nyan. Hai Abu, adak meuseungkira droeneuh woe keunoe uroe jih kan na kèe peuphon boh ié kuyue bak droeneuh ikheun. Nyan bak lam kawan ureueng ramé kheun. Nyoe na mupeue kamoe pak ma geupeungeut kèe ulat-ulat kheun jih. Hai, kuhue kumé udé na doa Abu teuh ulat bak hom hue mantong udé kheun. Aneuk miet sapa tangen na. Nyan le. Nyang keujeuet peunah hana pre-pre ureueng jak rumoh, di jih hayeu that di watèe deungoe lôn. Meunan jih hana asèe nyang ikirém sidi keunoe ureueng ikan dum. Kirém sidi dari Peureulak, dari peunan, dari Bayeun, dari peunan, dari Matang, dari Keurukoh, ikirém peunan Meunan kaset nyang bak rapat-rapat dum idop nan, brok lôn meutateupeue watée nyan. Ipeugah jika ka jeuet keu peungkhianat bansa, ka meunan, ka meunan, ka meunan, ka jeuet keu jaroe kaki Jawa segala macam. Nyan ateueh pina nyan jih hana jarak barangkajan. Tapi nyoe keuh nyang peureulée teuma jinoe na neubi lé Po keumeunangan ureuëng Islam mantong boh donya meutateupeue dan tanan ka meunuri, ka meuri munafék na lam geuti ureuëng Islam. Ka meuri-meuri. Jadi nyang keu jih na ka keumudahan keu ureuëng Islam. Nyang keu jih meunan di Islam mantong boh donya lagée timoh kulak meuteue ujeuen. Tu ka meukleh. Nyan jih tatotop tanya nyan, payah peuha. Teuma peukara tatanyong, peukara buet meunoe nyang tapeubuet, nyan gata leubeh teupeue teuma lôn hana teupeue. Lôn teupeue deungon jih, lôn teupeue deungon peunangan ngon ureuëng peugah-peugah meunan mantong. Masa itu hana lôn teupat, ujong hana lôn tuho. Nyan bak gata peutimbangan. Jadi nyang keujeuet, masa Rasulullah dumpeue buet nyan, peuna Rasulullah nyan ureuëng waki droe neuh po teuh. Ureuëng nyang kaseb dumpeue hana kureueng teupeue. Tapi mandum neucok buet peunutoh ngon musyawarah. Hantom na neucok tindakan keudroe teuh. Mampu lom geutanyoe nyang cut that-that nyoe hana meupat. Jadi nyang keujeuet meuleueh that musyawarah, jadi payah peugah peutimbangan nyang tanya. Tuai dawa dawi lam musyawarah keunoe keudeh bacut tahot nyan urusan biasa. Meunyoe tatanyong ngon nyoe, meunyoe watée lôn peugah rapat, peugah-peugah rapat inan i Medan, na nyang ngeumplok rukok ureuëng lhom ureuëng. Oh, tapi hukum tanya Syekh. Ada pendapat apa tu? Perkara musyawarah. Ya, hanya taluk-luk sidroe deh. Enggak, terima kasih, Abu. Terima kasih. Nyang ka Abu peugah, na sidroe teuk nyang keuneuk meutu'u lagée na Teungku Hanif nyang ka beuet jaroe. Kepada Teungku Hanif, Teungku silakan dengan segala hormat. Teungku Hasyim lôn sambong lé bacut. Beuh nyoe mungkin lé Teungku Hanif tapeusép lé uroe nyoe kadang, laén ka meusidroe teuk nyang keu watée lé Teungku Hanif inoe. Ka meusidroe teuk nyan jeuet. Pada Teungku Hanif, silakan dengan segala hormat. Terima kasih dua teh Teungku Moderator, Teungku Hasyim. Mik dan watée lanjut pada Teungku Hanif. Gas, terima kasih atas watée Teungku Hasyim. Abu, nyoe lôn kheun keuneuk soe dua boh. Ya. Jaweueb singkat, padat, jeulaih minta. Ya. Mana lôn deungoe peukara kheun tulisan atawa narit buet nyang kheun nyang beutôi hana masai bak pusat. Ya, beutôi, ya. Saboh teuk, hana peunawa nibak musoh, hana peunutoh nibak peungkhianat. Kiban taboh makna? Terima kasih. Maknanya jika jeulaih that bak peungkhianat, bak peungkhianat pane peunutoh teuma niji nyang peungkhianat, nama peungkhianat, nyang haleue dipeuhareuem, nyang hareuem dipeuhaleue, nyang nama peungkhianat. Jadi meunan cit peukara beurangkapeue buet jinoe takalon le that ureuëng masai bak buet gét dipeujeuet keu buet brok. Bak buet brok dipeujeuet keu buet gét. Jadi le that meulawak-lawak ka nyang keujeuet nyoe keuh nyang tapike beusama-sama nyan mandum geutanyoe bansa Aceh. Beumeuri nyang brok, beumeuri nyang gét. Meusti jih nyoe lôn peugah cara contoh, kon saboh, kon jih nyoe, kon jih keu bukti nyang ka takalon. Kon eunteuk tapeuhina saboh-saboh ureuëng, sidroe ureuëng meusti jih bang tahu uroe jih watée peunan meurumpok kamoe iklan na Doktor Saini ngon si, toh na waki si Randi lé, si Toh nan. Oke, si Randi. Hai teumasok droe wai uroe jih. Ka lôn peugah meunyoe ji misi jih awak nyan ka dibeutôi peunan di hawa minyak peutimang nanggroe Aceh. Nyang di nanggroe Aceh nyang ka peunan nyang ka rugoe total hana lé abéh hanco teupeurô pendidikan. Rusak lôn peugah hana lé. Jadi utamakan pendidikan. Nan cit bak ngon-ngon jih lôn peugah mandum. Teuma lam watée awaknyan duek keu gubernur, ka ipeuduek keu pendidikan lam watée nyan, meunyoe nyang di miyueb 50 ribée, nyang seudang pendidikan 100 ribée, nyang paleng lambong 150 juta. Nyang paleng lambong 150 juta, nyang seudang 100 juta, nyang peunan nyang imiyueb 50 juta. Mangkon timoh pasang ten lagée nyan, lagée watée nyan lagée kulat meuteue ujeuen. Ilong na kubeuet saboh meurukon na, meunan cit ka kupeugah balée, ka kupeugah ureuëng beuet laju. Di ureuëng laén meunan cit nyang keu meuasai bak buet brok, meunan buet gét. Asai buet gét, ujong brok untuk nyang mita raseuki. Na, lôn jak na pesantren adék ipar lôn, lôn butoe. Lôn tanyong keu that ramé aneuk miet ka pakriban. Ai jaweueb beulakoi. Mane di Abua. Nyang aneuk miet ka meuwoh-woh barokon lheueh peugah-peugah pesantren hana bantuan lé inoe ka jak intat keunoe. Ka hana péng lé. Kiban dang beugét keu tateurimong cit beuan cit. Nah, padub-padub po pesantren lôn teumeung lagée nyan ureuëng tampung-tampung nyan, ureuëng atau ureuëng hana-hana meurumpok péng nyan keu meuasai dari gét meuasai tujuan brok. Meunan cit dari brok nyan bin saja lagée urusan Helsinki nyan, nyan cit ka meunan ka peugah peunan ureuëng, peunan ureuëng han sép breueh bu, tiadeueb kubu, tihantok nasu. Ci teuntang ata nyan mandum nyan tu bulée teuntang wak MP uroe jih. Nyan bukan buet gét that ka meudamé hana maté ureuëng, nyan kan buet gét meuasai. Tapi ujong peue? Nyan han jeuet tapi itu nyang kata-kata malakat nyang kata-kata berlian nyan. Han jeuet tapi itu. Nyan keuh nyang peureulée tajaga nyoe tapi. Nyang brok teutap brok, nyang gét teutap gét. Meunyoe ureuëng jameun nyang keu jeuet gét that, brok gét meukeue keu teuntang. Teuma tanyoe hana teuntang meunan, tateuntang ngon akai. Tok meunoe, nyang kadang-kadang nyan, nyang di beuna di sideh i pusat nanggroe awak gata, nyang kiban ipat dika. Nyang pasoe lé ureuëng bantu buet gét ngon buet brok. Jadi ka mandum dimeuasai dari gét jeuet keu brok, dimeuasai dari brok jeuet keu gét. Geutanyoe bék lé lagée nyan nyoe, tapisah-pisah meumeukleh. Hai meunyoe ngon urusan politik biasa, meusti sidroe musoh nyang peureulée tameungon ngon geutanyoe kira-kira bahaya geutanyoe, peureulée tameungon. Tapi ai tikeue geutanyoe nyang bék reuloh. Mami donya ureuëng nyoe ban tameuseurang sidroe musoh nyang bahaya keu geutanyoe. Bantoe geutanyoe ngon musoh, dua goe ibi, peunan, dua goe jak pajoh mi ka meuramah geutanyoe. Nyoe nyang kata-kata nyang meunoe nyan meusti payah lam hati-hati that. Pasti meusti lam disiplin that. Nyan nyang paleng geukeue. Bék sagai meujampu lé dari brok ngon gét, gét ngon brok. Hanjeuet tateuntang ngon lahé ngon batén. Hanjeuet peunan meuhanjeuet ngon jaroe ngon nafah. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe. Maka, kamoe pat kira-kira? Jroh, terima kasih Abu ateueh jeunaweue. Alhamdulillah, ka. Jadi bèk lé nyoe, seperti jih kaseb nyoe peugah lé Teungku Ikram, gobnyan peureulée tanyong tu'ue saboh teuk mantong. Jadi lheueh nyan lôn pike ka kaseb. Jadi keuneuk ka rab itamong watée luho pih. Jroh, jroh, terima kasih Teungku Fajri. Na deuh su keunan kah? Deuh, deuh. Jadi meunoe, jameun watée wali geubeudôh, geupeudong nanggroe Aceh, geupeudong, keuneuk peudong Aceh Merdeka. Jadi, peue ngon soe dilée geumeulôh sehingga, watée nyan ureuëng-ureuëng nyang peudong Aceh Merdeka nyoe lagée na keuramat that-that watée geupeugah haba nyan, sehingga, ureuëng Aceh nyoe, meusaboh that-that watée nyan. Peue, geubeudôh, beutôi-beutôi geubeudôh sehingga geutanyoe ék tapeudong militer, ék tapeugrak referendum. Jadi, pertanyaan jih, ngon soe nyang harôh tameulôh dilée, dan, kiban cara, peue keuh, peue nyang harôh tapeugah bak ureuëng Aceh nyoe supaya beujeuet lagée awai lom. Jroh Teungku Fajri. Ai nyang phon that watée wali peubeudôh tanyoe uroe jih, meunyoe phon-phon ureuëng mumang-mumang jih dum hana tuho-tuho hana teupeue. Teuma maka meugrak thon padub nyang referendum gohlom thon 90 kan. Meusaboh ureuëng lagée sikrek, nyan seudang wali ka geuteubiet. Jadi beuditeupeue ureuëng nyan malakat. Bansa geutanyoe bansa, saboh bansa nyang paleng rayeuk ka meutanom 17 lapéh keudeh lam u yup bumoe, teuma ka na ureuëng jangkét kali. Jadi ka jaga ureuëng ka jiteupeue, maka kompak that meusaboh. Teuma jinoe han keumah tapeusa lé lagée nyan, han keumah tapeusa. Saweuek ka na peunan meunyoe ureuëng jih kon dikira meugianat sidroe dua ureuëng nyang beunci keu wali. Teuma jinoe cit ka ramé that. Jadi lam kawan nyan na peungaruh laén lom jih. Peungaruh droe, peungaruh peureulée péng, peureulèe pangkat macam-macam tu. Teuma nyang peureulèe geutanyoe jaga jinoe bak tamuphom ureueng nyan, tapeuleumah bukti peue-peue nyang kana. Teuma nyan na saboh hambatan jih nyan teupéng teungoh ijok meukabu, tabu-tabu dum nyan, hana jiteupeue nanggroe nyang ipeubloe kon péng, kon ijok pre péng nyan. Jadi payah tabi peungeurtian bak ureueng nyang bahwa geutanyoe payah tapeuhasé droe pakai masa ukeue. Nyang leubeh-leubeh beutateupeue ukeue lom leubeh susah lom nyang meunurot takalon bak keuadaan, meunurot suasana nyan. Ka muwoe yue gohlom thon 65 geulai nyan. Ureueng akan deuk beutateupeue nyan. Hai barokon yue teungoh gèt that jeuet padé ka yue di mana di peutamong breueh luwa nanggroe. Nyoe mungken kadang cit ban kureueng jeuet padé bacut teungoh di peuteubiet breueh luwa nanggroe. Nyoe lôn deungoe ka ikontrak, ka ikontrak keu Cina ka meuribèe thon teubiet breueh. Jadi leubeh hék lom geutanyoe. Tapi nyang keu droeneuh tatamong geutanyoe, tatamong geutanyoe kon peungaroh keubrok, peungaroh ureueng beuiteupeue droe mantong. Meunyoe ka iteupeue droe, ureueng dumpeue ka mudah. Nyang jeuet keu masalah ureueng ngop, ureueng hana iteupeue droe, hai jeuet keu pengkhianat, itu ka ureueng hana iteupeue droe. Meunyoe iteupeue droe pane na lagèe nyan. Idong na keureubeuen gob tacok keuntungan geutanyoe. Ka takheun ék tapeudangong inoe donya, akhirat ék tapeudangong bak po tu meunyoe ureueng sadar. Peue jih hana maté lé. Nyan meunyoe ureueng sadar. Tu meunyoe ureueng nyang beutôi-beutôi sadar cit dipike donya nyoe cit peunan teumpat peunan peuseuleusoe masalah gèt meubrok ngon brok beukai untuk tawoe keudeh. Jadi nyang keujeuet nyan geutanyoe nyang peunan, nyang teupeue droe teuh tapeugah bak ureueng nyang hana teupeue nyang phon keu keuluwarga dilèe. Jadi nyang keu cara tapeutrang. Teuma nyang keu adak jeuet, teuma antara ilèe bèk tapeubuet nyang bahaya-bahaya ilèe. Ka lheueh peugah meunoe keu nyang beuhe that tapeubuet bagah, beuhe that bagah, bagah habéh buet, usuan that hana teumeubuet sapeue. Dan meunan cit tapeubuet nyang, ya. Lôn kira Abu jameun, wali na geumeulôb dilèe ngon ulama atau pih ngon umara lagèe nyan. Hai meunoe, hai nyang hubungan Abu nyang total kan ngon Abu Beureueh. Ngon Abu Beureueh total, tapi nyan hana jeuet lôn peugah ikot umum, ikot umum nyan teuh rahsia ureueng sisi nyang na meukilah cit bacut tèk tahu, maka jeuet ka lagèe nyan. Cit ka lagèe nyan neubi cobaan ateueh bansa geutanyoe lé Po teuh. Jadi na meukilah bacut tahu. Nyan meuseujid Beureunuen meutateupeue nyan, nan jih ka meuseujid Beureunuen, meuseujid beuranak, meuseujid meuaneuk. Jadi Abu kan ureueng dibenci that buet ipai, ureueng meunan, ureueng berontak bulan puléh. Meunyoe Batak-Batak ureueng ikon, meunyoe ka beungèh keu geutanyoe keu Aceh, bèk ikheun, "Aceh Daud Breueh." Aceh Daud Breueh, Aceh Daud Breueh, ureueng brôk that kira-kira. Nyan di Abu geupeugah meuseujid Beureunuen meutateupeue nyan geupeusapat péng untuk pangkai nanggroe Aceh. Nyang keujeuet, meunan ureueng jok tumbang buthoe, tumbang seumén nyoe jih dum. Ho geumuba teuma na tuho meunyoe geupeugah adak meusaboh kabupaten Pidie di meunan meuseujid, geupeugah ureueng jok buthoe ngon jih dum. Man, putroe nyang geujok keunoe lom, geujok keu ureueng peugah meuseujid laén, ngon peureulèe péng keu pangkai nanggroe Aceh nyang meutateupeue. Jadi, hana jeuet tapeugah beutôi rahsia nyan. Karena meukilah bacut tèk tahu. Jadi, cit ka lagèe nyan, nyang keujeuet lôn peugah peukara iktikeuet, teuma nyan peungalaman lôn nyang ka leubeh kureueng sabayang keudroe teuh dalam TNI dari thon 56 lôn tamuk. Kon, ya, thon 54 kira ka lôn meuli tamuk lam lapangan, lam TNI. Lôn di Bireuen dan umu 14 thon. Jadi, watèe lheueh nyan terus menerus hana pre-pre meusambong-sambong. Tapi nyang keuh beutateupeue, meunyoe seulama hana meupisah brôk ngon gèt, nyoe keuh inoe jeuet keu hancoran. Nah, meunyoe ka taturi brôk, taturi gèt, nyan hana kacau balau lé, ka lôn peugah meunoe kan. Masa boh donya ipoh ureueng Islam buet munafék beutateupeue nyan. Lam gitiek ureueng Islam munafék nyan itimoh. Kon bak kafé. Tapi seulama lheueh meuklèh munafék Islam mandum lagèe di Afghanistan kiban na talok teuh. Peunan takalon payah diplueng dua boh nanggroe seupeuphon ranco. Nyan nilai peugleh. Untuk bak man awai, awai kan hana na cit, na meunurot carông droe nyan, jeuet bak cutek droe. Jadi, di tanyoe meunan cit, untuk miseujih nyang kira-kira takalon ka kong bak jih bak hakikat nyan idong bak brok. Bèk tabeutôi droe teuh ngon awaknyan. Meunan cit sama-sama nyang dipengaruh-pengaruh buet jih, tiep-tiep tapengaruh buet tanyoe gèt jeuet keu gèt. Nyang keunan nan tatamong. Jadi hana mustahil nyang beuteupeue. Maté geutanyoe meunoe ya, urusan politik nyan jih tapi meupinah-pinah jih. Nanggroe nyang seungsara baroekon jeuet keu nanggroe makmu. Mata kalon tu nyang di, Soviet soe kheun hanco kan? Yugoslavia soe kheun hanco? Man watèe lheueh hanco Soviet nyan idong na nanggroe Islam di timoh nan. Kiban perkembangan nanggroe Islam. Jadi nyang keu watèe nyang ureueng ka sadar. Jadi nyang keuh meuleuhe-leuhe bak peubuet bèk jih. Nyang tapeubuet, lom peue peureulèe tapeubuet. Tapi payah tapunyuem-punyuem dan hanjeuet kureueng musyawarah. Hanjeuet kureueng. Meunan cit bèk taceumeuara, bèk meutacuma, tamusyawarah peureulèe geutanyoe nyoe, tapeubuet, tapeue musyawarah peue laén. Jadi geutanyoe beumuhu ujong bak keupeuntengan droe, teuh nyan hanco lom. Ka jeuet nyang meunan, meunan.